Millones. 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 Ögnablick. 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 Rätt. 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 Femmen. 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 Sjukdomar. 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 Sikla. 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 Keppni. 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 Klárt. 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 Ull. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Milljónir. Milljónir. Augnablik. Augnablik. Rétt. Rétt. Feimin. Feimin. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sigla. Sigla. Keppni. Keppni. Klárt. Klárt. Ull. Ull. Nú þegar. Nú þegar. Aftur. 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 Rót. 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 Mistakast. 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 Vista. Vista. Vista.
Vista. Höndla. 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 Heilsugæslustöð. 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 Sápu. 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 Því. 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 Raunverulegt. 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 Verslun. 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 Aftur. Aftur. Rót. Rót. Mistakast. Mistakast. Vista. Vista. Höndla. Höndla. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Sápu. Sápu. Því. Því. Raunverulegt. Raunverulegt. Verslun. Verslun. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Óvinur. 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 Sérstakt. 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 Verkefni. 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 Fær. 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 Banka. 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 Rulla. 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 Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Skipstjóri. Kanski. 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 Í staðinn. Í staðinn. Óvinur. Óvinur. Sérstakt. Sérstakt. Verkefni. Verkefni. Fær. Fær. Banka. Banka. Rúlla. Rúlla. Skipstjóri. Skipstjóri. Kanski. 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 Vísvitandi. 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 Flæði. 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 Passa. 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 Heppnast. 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 Óvart. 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 Líka. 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 Renna. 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 Teiknimynd. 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 Blindur. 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 Navi. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Flæði. Flæði. Passa.
Passa. Heppnast. Heppnast. Óvart. Óvart. Líka. Líka. Renna. Renna. Teiknimynd. Teiknimynd. Blindur. Blindur. Navi. Navi. Höfuðborg. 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 Stöng. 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 Finnst. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hreyfing. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Grafa. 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 Þögn. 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 Glæpur. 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 Þunglyndi. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Stöng. Stöng. Finnst. Finnst. Íttu á. Íttu á. Hreyfing. Hreyfing. Draga úr. Draga úr. Grafa. Grafa. Þögn. Þögn. Glæpur. Glæpur. Þunglyndi. Þunglyndi.
Viðgerð. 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 Drulla. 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 Herferð. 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 Æfa. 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 Undirbúa. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Setning. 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 Hætt. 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 Vandræði. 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 Viðgerð. Viðgerð. Drulla. Drulla. Herferð. Herferð. Æfa. Æfa. Undirbúa. Undirbúa. Slaka á. Slaka á. Hér að framan. Hér að framan. Setning. Setning. Hætt. Hætt. Vandræði. Vandræði. Ljóð. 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 Pilla. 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 Stykki. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Leið. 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 Hugur. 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 Dögun. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Þótt. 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 Skuggi. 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 Ljóð. Ljóð. Pilla. Pilla. Stykki. Stykki. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Leið. Leið. Hugur. Hugur. Dögun. Dögun. Skiptast á. Skiptast á. Þótt. Þótt. Skuggi. Skuggi. Útbreitt. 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 Máttur. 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 Áhersla. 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 Kafli. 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 Mið. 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 Framleiða. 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 Útsending. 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 Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Útskýra. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hæpni. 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 Útbreitt. Útbreitt. Máttur. Máttur. Áhersla. Áhersla. Kafli. Kafli. Mið. Mið. Framleiða. Framleiða. Útsending. Útsending. Útskýra. Útskýra. Búa til. Búa til. Hæpni. Hæpni. Jafnvel. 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 Öðlast. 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 Dómari. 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 Saga. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Berg. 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 Einmana. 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 Hluti. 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 Úlingur. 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 Mæta. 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 Jafnvel. Jafnvel. Öðlast. Öðlast. Dómari.
Dómari. Saga. Saga. Þar til. Þar til. Berg. Berg. Einmana. Einmana. Hluti. Hluti. Úlingur. Úlingur. Mæta. Mæta. Jarðaber. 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 Sársauki. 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 Kvarta. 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 Sal. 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 Gestur. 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 Melungs. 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 Gildi. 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 Tilraun. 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 Fylgja. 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 Umfang. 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 Jarðaber. Jarðaber. Sársauki. Sársauki. Kvarta. Kvarta. Sal. Sal. Gestur. Gestur. Melungs. Melungs. Gildi. Gildi. Tilraun. Tilraun. Fylgja. Fylgja. Umfang. Umfang.
Sjón. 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 Án. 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 Hraður. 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 Óformlegt. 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 Mars. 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 Neta. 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 Tilkynna. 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 Vináttu. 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 Samskipti. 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 Einkennisbúningur. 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 Sjón. Sjón. Án. Án. Hraður. Hraður. Óformlegt. Óformlegt. Mars. Mars. Neta. Neta. Tilkynna. Tilkynna. Vináttu. Vináttu. Samskipti. Samskipti. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Heimskur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Tíma. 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 Vakandi. Vakandi. Vakandi.
Vakandi. Eðli. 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 Klifra. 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 Æðislegt. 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 Risastórt. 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 Útsýni. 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 Fjórðungur. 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 Heimskur. Heimskur. Brjóta saman. Brjóta saman. Tíma. Tíma. Vakandi. Vakandi. Eðli. Eðli. Klifra. Klifra. Æðislegt. Æðislegt. Risastórt. Risastórt. Útsýni. Útsýni. Fjórðungur. Fjórðungur. Engill. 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 Opinber. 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 Skipa. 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 Helvíti. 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 Verð. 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 Hápunktur. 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 Eyðimörk. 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 Yngri. Yngri.
Yngri. Yngri. Strönd. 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 No. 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 Engill. Engill. Opinber. Opinber. Skipa. Skipa. Helvíti. Helvíti. Verð. Verð. Hápunktur. Hápunktur. Eyðimörk. Eyðimörk. Yngri. Yngri. Strönd. Strönd. Nó. Nó. Klefi. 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 Svæði. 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 Blaði. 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 Tungu. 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 Tevja. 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 Háskóli. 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 Hreiður. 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 Gott. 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 Hryllingi. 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 Saltur. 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 Klefi. Klefi. Svæði. Svæði. Blaði.
Glaði. Tungu. Tungu. Tefja. Tefja. Háskóli. Háskóli. Hreiður. Hreiður. Gott. Gott. Hryllingi. Hryllingi. Saltur. Saltur. Blása. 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 Lof. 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 Ákveða. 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 Upphátt. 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 Sjóða. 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 Árás. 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 Met. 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 Ritgerð. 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 Þétt. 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 Tilkynna. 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 Blása. Blása. Lof. Lof. Ákveða. Ákveða. Upphátt. Upphátt. Sjóða. Sjóða. Árás. Árás. Met. Met. Ritgerð. Ritgerð. Þétt. Þétt. Tilkynna. Tilkynna.
Himinn. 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 Deila. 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 Lifta. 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 Skartgripir. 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 Undirstöðu. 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 Sterkan. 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 Byrði. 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 Reynsla. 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 Kostur. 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 Pita. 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 Himinn. Himinn. Deila. Deila. Lifta. Lifta. Skartgripir. Skartgripir. Undirstöðu. Undirstöðu. Sterkan. Sterkan. Byrði. Byrði. Reynsla. Reynsla. Kostur. Kostur. Bíta. Bíta. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Venta. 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 Skell. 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 Dæmi. Dæmi. Dæmi.
Dæmi. Er. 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 Átak. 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 Undir. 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 Efni. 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 Svipað. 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 Yfirborð. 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 Rugla saman. Rugla saman. Venda. Venda. Skell. Skell. Dæmi. Dæmi. Er. Er. Átak. Átak. Undir. Undir. Efni. Efni. Svipað. Svipað. Yfirborð. Yfirborð. Góðgerðarstarf. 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 Þráður. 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 Dauður. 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 Samþykkja. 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 Öðruvísi. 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 Ford. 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 Kenna. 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 Tengja. Tengja.
Tänka. Tänka. Gästgefi. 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 Framtíð. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þráður. Þráður. Dauður. Dauður. Samþykkja. Samþykkja. Öðruvísi. Öðruvísi. Forn. Forn. Kenna. Kenna. Tengja. Tengja. Gestgefi. Gestgefi. Framtíð. Framtíð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Duglegir. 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 Perin. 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 Ástæða. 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 Sérstaklega. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kasta. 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 Vondur. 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 Skjal. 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 Bob. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Duglegir. Duglegir. Perinn.
Herin. Ástæða. Ástæða. Sérstaklega. Sérstaklega. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kasta. Kasta. Vondur. Vondur. Skjal. Skjal. Minka. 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 Lána. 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 Rafmaks. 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 Stormur. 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 Markfalda. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Kveiti. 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 Dómi. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Minka. Minka. Lána. Lána. Rafmaks. Rafmaks. Stormur. Stormur. Markfalda. Markfalda. Giska á. Giska á. Kveiti. Kveiti. Dómi. Dómi. Annað hvort. Annað hvort.
Vevja. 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 Stigi. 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 Hita. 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 Beja. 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 Tónalegur. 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 Snúa. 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 Hlutfall. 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 Skemmtun. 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 Málmur. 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 Brúðkaup. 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 Vefja. Vefja. Stigi. Stigi. Hita. Hita. Beja. Beja. Tónalegur. Tónalegur. Snúa. Snúa. Hlutfall. Hlutfall. Skemmtun. Skemmtun. Málmur. Málmur. Brúðkaup. Brúðkaup. Æsku. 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 Mystery. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Hlýða. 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 Þorp. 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 Virðingu. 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 Breið. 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 Einmitt. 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 Staðbundin. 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 Æsku. Æsku. Bekk. Bekk. Musteri. Musteri. Verð. Verð. Hlýða. Hlýða. Þorp. Þorp. Virðingu. Virðingu. Breið. Breið. Einmitt. Einmitt. Staðbundin. Staðbundin. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Alvöru. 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 Starfsfólk. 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 Varla. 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 Ýmsar. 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 Snyrtilegur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Endanleg. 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 Áhuga. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Alvöru. Alvöru. Starfsfólk. Starfsfólk. Varla. Varla. Ýmsar. Ýmsar. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Í gegnum. Í gegnum. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Endanleg. Endanleg. Áhuga. Áhuga. Horn. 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 Skin. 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 Hosti. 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 Framundan. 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 Ná. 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 Maga. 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 Falleg. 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 Koti. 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 Málfræði. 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 Dropi. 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 Horn. Horn. Skin. Skin. Hósti.
Hósti. Framundan. Framundan. Ná. Ná. Maga. Maga. Falleg. Falleg. Koti. Koti. Málfræði. Málfræði. Dropi. Dropi. Alveg. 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 Snjallt. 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 Staðreynd. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hvítkál. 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 Dagblað. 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 Starfa. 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 Vavi. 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 Aldrei. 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 Alveg. Alveg. Snjallt. Snjallt. Staðreynd. Staðreynd. Átta sig á. Átta sig á. Halda áfram. Halda áfram. Hvítkál. Hvítkál. Dagblað. Dagblað. Starfa. Starfa. Vavi. Vavi. Aldrei. Aldrei.
Leus. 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 Ósegur. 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 Hella. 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 Sal. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Svo. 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 Móta. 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 Andardráttur. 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 Tjá. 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 Markmið. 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 Laus. Laus. Ósegur. Ósegur. Hella. Hella. Sal. Sal. Æfa sig. Æfa sig. Svo. Svo. Móta. Móta. Andardráttur. Andardráttur. Tjá. Tjá. Markmið. Markmið. Heila. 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 Tilhera. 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 Olusk. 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 Strax. Strax. Strax.
Straks. Reglulega. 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 Fullorðinn. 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 Kvíða. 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 Smiður. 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 Geisla. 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 Verkalýðsfélag. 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 Heila. Heila. Tilheyra. Tilheyra. Ósk. Ósk. Strax. Strax. Reglulega. Reglulega. Fullorðinn. Fullorðinn. Kvíða. Kvíða. Smiður. Smiður. Geisla. Geisla. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Byrja. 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 Þekki. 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 Áhrif. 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 Þreyttur. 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 Líkamlegt. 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 Lif. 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 Listi. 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 Ramma. Ramma.
Ramma. Ramma. Örlítið. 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 Vitlaus. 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 Byrja. Byrja. Þekki. Þekki. Árið. Árið. Þreyttur. Þreyttur. Líkamlegt. Líkamlegt. Lyf. Lyf. Listi. Listi. Ramma. Ramma. Örlítið. Örlítið. Vitlaus. Vitlaus. Hræddur. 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 Þó. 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 Pottur. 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 Leiða. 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 Eitur. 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 Veðurfar. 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 Bráðna. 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 Þyngt. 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 Sekur. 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 Laukur. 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 Hræddur. Hræddur. Þó. Þó. Pottur.
Potter. Leiða. Leiða. Eitur. Eitur. Veðurfar. Veðurfar. Brána. Brána. Þyngt. Þyngt. Sekur. Sekur. Laukur. Laukur. Hæfileika. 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 Kastala. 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 Ferð. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Sett. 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 Mikið. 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 Auður. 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 Sveifla. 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 Beta. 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 Viðvörun. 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 Hæfileika. Hæfileika. Kastala. Kastala. Ferð. Ferð. Þrumu veður. Þrumu veður. Sett. Sett. Mikið. Mikið. Auður. Auður. Sveifla. Sveifla. Beta. Beta. Viðvörun. Viðvörun.
Umhverfi. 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 Sækjum. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Hvar? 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 Beint. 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 Meða. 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 Þóku. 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 Sammála. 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 Skuld. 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 Ríkur. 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 Umhverfi. Umhverfi. Sækja um. Sækja um. Gisti heimili. Gisti heimili. Hvar? Hvar? Beint. Beint. Meða. Meða. Þóku. Þóku. Sammála. Sammála. Skuld. Skuld. Ríkur. Ríkur. Hamingjusum. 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 Lofa. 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 Undarlegt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Vasi. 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 Starf. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Eiður. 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 Staður. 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 Fjársjóður. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Lofa. Lofa. Undarlegt. Undarlegt. Á bak við. Á bak við. Vasi. Vasi. Starf. Starf. Annars staðar. Annars staðar. Eiður. Eiður. Staður. Staður. Fjársjóður. Fjársjóður. Bilið. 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 Grunnur. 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 Minstur. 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 Menta. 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 Veðja. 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 Fyrirgefa. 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 Fræ. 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 Kross. Kross.
Cross. Cross. Tól. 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 Laun. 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 Bilið grunnur minnstur menta Veðja. Veðja. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fræ. Fræ. Kross. Kross. Tól. Tól. Laun. Laun. Mögulegt. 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 Eldri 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 hitastig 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 Sturtu. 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 Hala. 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 Tilfinning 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 villa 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 Rár. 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 Til. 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 Skifta. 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 Mögulegt. Mögulegt. Eldri. Eldri. Hitastig
Hitastig. Sturtu. Sturtu. Hala. Hala. Tilfinning. Tilfinning. Villa. Villa. Hrár. Hrár. Til. Til. Skipta. Skipta. Þjóð. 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 Menning. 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 Kurtis. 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 Með. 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 Náttúran. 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 Au. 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 Eðlilegt. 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 Röð. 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 Bogi. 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 Veski. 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 Þjóð. Þjóð. Menning. Menning. Kurtis. Kurtis. Með. Með. Náttúran. Náttúran. Á. Á. Eðlilegt. Eðlilegt. Röð. Röð. Bogi. Bogi. Veski. Veski.
Nokkrir. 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 Satt. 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 Heil. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Blessun. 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 Skin. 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 Járn. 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 Rúm. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Viðskipti. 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 Nokkrir. Nokkrir. Satt. Satt. Heil. Heil. Grunn atriði. Grunn atriði. Blessun. Blessun. Skin. Skin. Járn. Járn. Rúm. Rúm. Hætta við. Hætta við. Viðskipti. Viðskipti. Hlut. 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 Hæð. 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 Huga. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Umræðu. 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 Skoða. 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 Staða. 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 Duft. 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 Þjást. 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 Þvottahús. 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 Hlut. Hlut. Hæð. Hæð. Huga. Huga. Jörð. Jörð. Umræðu. Umræðu. Skoða. Skoða. Staða. Staða. Duft. Duft. Þjást. Þjást. Þvottahús. Þvottahús. Náungi. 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 Kvikmynd. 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 Blokk. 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 Jafnvægi. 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 Sandur. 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 Tapa. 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 Tilhneigur. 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 Samtals. Samtals.
Samtals. Samtals. Erfitt. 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 Bardaga. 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 Náungi. Náungi. Kvikmynd. Kvikmynd. Blokk. Blokk. Jafnvægi. Jafnvægi. Sandur. Sandur. Tapa. Tapa. Tilhneigu. Tilhneigu. Samtals. Samtals. Erfitt. Erfitt. Bardaga. Bardaga. Sýnishorn. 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 Hrópa. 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 Aðal. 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 Bending. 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 Vaksa. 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 Birtast. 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 Vonsvikin. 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 Landamærin. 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 Skína. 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 Half. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Hrópa. Hrópa. Aðal.
Aðal. Bending. Bending. Vaxa. Vaxa. Birtast. Birtast. Vonsvikin. Vonsvikin. Landamærin. Landamærin. Skína. Skína. Haf. Haf. Merki. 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 Ræða. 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 Stríð. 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 Loki. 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 Festi. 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 Uppbygging. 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 Þjófur. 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 Útskrifast. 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 Spjall. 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 Þægilegt. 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 Merki. Merki. Ræða. Ræða. Stríð. Stríð. Loki. Loki. Festi. Festi. Uppbygging. Uppbygging. Þjófur. Þjófur. Útskrifast. Útskrifast. Spjall. Spjall. Þægilegt. Þægilegt.
Nema. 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 Reikistjarna. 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 Ríkisborgari. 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 Venja. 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 Nágranni. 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 Hátt. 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 Lög. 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 Keppinautur. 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 Uppgötva. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Nema. Nema. Reikistjarna. Reikistjarna. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Venja. Venja. Nágranni. Nágranni. Hátt. Hátt. Lög. Lög. Keppinautur. Keppinautur. Uppgötva. Uppgötva. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Búast. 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 Rant. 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 Þykkt. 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 Stela. Stela. Stela.
Stela. Bakgrunnur. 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 Fyrirtæki. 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 Tilgangur. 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 Íbúð. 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 Meðal. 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 Ævintýri. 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 Búast. Búast. Rangt. Rangt. Þykkt. Þykkt. Stela. Stela. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tilgangur. Tilgangur. Íbúð. Íbúð. Meðal. Meðal. Ævintýri. Ævintýri. Engin. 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 Op. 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 Öld. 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 Meðan. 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 Latur. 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 Húsgögn. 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 Batna. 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 Nemandi. Nemandi.
Nemandi. Nemandi. Sofandi. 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 Dælt. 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 Engin. Engin. Opp. Opp. Öld. Öld. Meðan. Meðan. Latur. Latur. Húsgögn. Húsgögn. Batna. Batna. Nemandi. Nemandi. Sofandi. Sofandi. Dælt. Dælt. Samningur. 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 Tugi. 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 Flókið. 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 Herra. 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 Jaft. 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 Kvenar. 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 Rött. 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 Minneháttar. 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 Svara. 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 Samningur. Samningur. Tugi. Tugi. Egg.
Flókið. Flókið. Herra. Herra. Jafnt. Jafnt. Hvenar. Hvenar. Rödd. Rödd. Minniháttar. Minniháttar. Svara. Svara. Kröku. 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 Skjóta. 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 Rökrétt. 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 Dagbók. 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 Innan. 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 Rölt. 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 Meðaltal. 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 Einn. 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 Hugrekki. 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 Jarða. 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 Kröku. Kröku. Skjóta. Skjóta. Rökrétt. Rökrétt. Dagbók. Dagbók. Innan. Innan. Rölt. Rölt. Meðaltal. Meðaltal. Einn. Einn. Hugrekki. Hugrekki. Jarða. Jarða. Festa.
Festa. Festa. Festa. Netto. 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 Fagna. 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 Vængur. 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 Mikill. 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 Vopn. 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 Tækni. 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 Gera. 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 Hætta. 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 Sérstniðin. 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 Festa. Festa. Netto. Netto. Fagna. Fagna. Vængur. Vængur. Mikill. Mikill. Vopn. Vopn. Tækni. Tækni. Gera. Gera. Hætta. Hætta. Sérstniðin. Sérstniðin. Áskorun. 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 Fara. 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 Járnbrautum. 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 Niðurstaða. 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 Niðurstaða.
Hæl. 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 Þræll. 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 Samband. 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 Rust. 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 Nauðsynlegt. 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 Mikilvægt. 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 Áskorun. Áskorun. Fara. Fara. Járnbrautum. Járnbrautum. Niðurstaða. Niðurstaða. Hæl. Hæl. Þræll. Þræll. Samband. Samband. Rust. Rust. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Mikilvægt. Mikilvægt. Eiturlyf. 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 Intak. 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 Brenna. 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 Kallkyns. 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 Ermi. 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 Nól. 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 Ákæra. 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 Skulda. Skulda. Skulda.
Skulda. Endurtaka. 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 Kerti. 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 Eiturlif. Eiturlif. Inntak. Inntak. Brenna. Brenna. Kallkyns. Kallkyns. Ermi. Ermi. Nál. Nál. Ákæra. Ákæra. Skulda. Skulda. Endurtaka. Endurtaka. Kerti. Kerti. Tvisvar. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Sviði. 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 Forðast. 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 Rómantísk. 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 Undra. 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 Eia. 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 Pakki. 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 Trust. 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 Bardagi. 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 Tvisvar. Tvisvar. Bæta við. Bæta við. Sviði. Sviði.
Forðast. Forðast. Rómantísk. Rómantísk. Undra. Undra. Eiga. Eiga. Pakki. Pakki. Traust. Traust. Bardagi. Bardagi. Virðast. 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 Stoltur. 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 Aðgerðalaus. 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 Bragð. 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 Tækifæri. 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 Tyggja. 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 Tvöfalt. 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 Endurskoðun. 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 Tímaritið. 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 Hermaður. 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 Virðast. Virðast. Stoltur. Stoltur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Bragð. Bragð. Tækifæri. Tækifæri. Tyggja. Tyggja. Tvöfalt. Tvöfalt. Endurskoðun. Endurskoðun. Tímaritið. Tímaritið. Hermaður. Hermaður. Fast.
Fast. Fast. Fast. Forvitin. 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 Mitti. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Viss. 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 Slys. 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 Nagli. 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 Ættingi. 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 Vinna. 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 Þróa. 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 Fast. Fast. Forvitin. Forvitin. Mitti. Mitti. Á milli. Á milli. Viss. Viss. Slys. Slys. Nagli. Nagli. Ættingi. Ættingi. Vinna. Vinna. Þróa. Þróa. Samfélag. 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 Kæru. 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 Venjulega. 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 Skattur. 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 Skattur.
Heyrnarlaus. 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 Fjall. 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 Skordýr. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sljór. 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 Skortur. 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 Samfélag. Samfélag. Kæru. Kæru. Venjulega. Venjulega. Skattur. Skattur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Fjall. Fjall. Skordýr. Skordýr. Taka þátt. Taka þátt. Sljór. Sljór. Skortur. Skortur. Spenntur. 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 Virkur. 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 Fjarlæga. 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 Merkja. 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 Fullkomin. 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 Frelsi. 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 Hækka. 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 Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Vakna. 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 Jarðvegur. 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 Spenntur. Spenntur. Virkur. Virkur. Fjarlæga. Fjarlæga. Merkja. Merkja. Fullkomin. Fullkomin. Frelsi. Frelsi. Hækka. Hækka. Flugmaður. Flugmaður. Vakna. Vakna. Jarðvegur. Jarðvegur.